عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع، تجلي انقضى بانتشار فضله في القريب والشاسع. فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تقراره بكثرة درجات، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجود السقمان وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من ثواب وفضل الله على هذا الحبيب. يا قلب سرور قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرق الوجود بنور ومر الكون بهجة وجمالا. ترقى برسل على مقام الودنا في مجده وتعالى، لاحظت العيون في مجدلته بشرا كاملا يزيع الضلالا. هو من فوق علم قدرته فلم يشون وكمالا. سبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز المصير اللسان وحرف ذكر معانيه الجلال. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق ينور. فتبارك الله من إله الكريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم في المؤمنين رؤوف رحيم. بعد هذه الإشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمن الجلال إلى التصديق بها والإذعان تثبت بها بالصدور من الإيمان قواعد وتنوع عن اليقين من شر ذلك الإذعان والتصديق زواهد. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في الجملة الجليل المستبشرين سراجا وقمرا منيرا. فما أعظمها من منة نظره الله بها على البشر وما أوشى من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات والطيبات وأزكى التحيات وأوصيها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وضرج بها بخلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواتن الخدمة لله وقع عليه غاية الإقبال. صلاة
بها وصل عليه به صلاة يكثر بها وصل عليه به صلاة يكثر بها وصل عليه به فينبسط في قلبه نور يتعلق بيده وحبه ويعبد بها بعناية الله في حبه وعلى آله وصحبه الذين اتقوا صوت المجد بكربه وتفيعوا بلا نشر بالأصلية والدين وحبه ما أطول الأقوال بنزل قرآن وزير اللهم صل وسلم أطلق الصلاة وتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بشرى لنا لله المنى زال العداء ووفى الهدى والدار أنجز وعده والبشر
قد حل لمحمد نبينا لمحمد نبينا نبينا لمحمد حبيبنا بشرى لنا المنى جلالا وفردا والدار أنجد عده والبشر أضعف لنا رغبتنا لشفيع صاحبيه والبقي اكتب لنا نرجع زيارة الحبيبنا نرى لنا لنا المنى جلالا وفردا والدار أنجد عده والبشر أضعف لنا صلى عليه دائما في كل حين ربنا وآله وصحبه أهل المعاني والوفاء بشرى لنا لله المنى جلالا وفردا والدار أنجد عده والبشر أضعف لنا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تعلقت إرادة الله بالعلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نبذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة صلى الله عليه فانطلقت بيدة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مسعود للعين حاول وصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون بالأصلاب الكريمة والبطون وما من صوب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة وهو القمر التام الذي يتنقل في بروده ليتشرف بموطن استقراره وموضع خلوده وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت وأزهرت من سر هذا النور ما أزهرت وخصصت به من خصصت فكان مستقر بالأصناف الفاخرة والأرعب الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا البشر ونورا خير الأبكار زوره وبهر فتعلق بهمة الراقم لهذه الحروف بأن يرقم بهذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف وإن كانت الأرض لا تأتي بعشر معشر أوصاف ذلك الموصوف تصويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تقرض الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن الذليل تدوي ما عبثه من شر أشرف المخلوقين وما أكرمه الله في مولده من الفضل الذي عم العالمين وبقيت راية في القوم منشورة على مر الأيام والشهور والسنين
داعي تعلقي بها القدرة الكريمة وليل التسوق إلى سماء أوصافها العظيمة ولا الله يوم بالمتكلم والسامع ولا الله يوم بالمتكلم والسامع ولا الله يوم بالمتكلم والسامع ويدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان برعي ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد آن للقلب أن يقول ما عرفت فيه الأنامل مما استفاده الباب من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائل التي يحسن الشمائل وحنا أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار يتشرف بكتابة القلب والقرطاس وتتنزل بحدائق الأسماء والأبصار وقد بلغنا بالحديث المشهور أن أول شيء خلقه الله والنور الموضع في هذه السورة فنور هذا العبيد أول مخلوق برز في العالم ومنه تبرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقاد وقد أخرج عبد الرزاق بسناد جابر بن الأنصار رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبي سلم بالنور وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث وقد تعدلت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اتصت منشأ من البرية بكمال الخصوصية فاستودت هذا النور المبين أصلاف وبطون من شربته من العالمين فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصل يد العلم القدير إلى من خصدته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله ابن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمنت المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمت عشرها بمعونة الله محافظة على هذه الدرة وصونها فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا حتى مر الشهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على هذا العالم بيوضات قدره وتنتشر في آثار مجد الصميم اللهم صل وسلم على الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد المبعوث الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه سني وسلم يا سلام على النبي خير الأنام صل وسلم يا
والمولى أغنانا بطاعتنا
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت به هذه الذرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح يمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج، والعيون متشوقة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة، وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه وسلم. ولم تزل الأرض والسماوات مقدم بختم عطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه في العالم الخفي إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور. أظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا نبينا محمد المعروف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فهي قربا وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض ونظر فيهن بترحيب، وأمطار الوجود الإلهي على عن الوجود تسجد، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيد. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت كنع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الزهور، نورا فاق كل نور. وأوقد الحق حكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن ينظر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود. وحضرت بتوفيق الله سيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين ما قسم الله له من الشر بالقسمة الواحدة
عافية. فأتى الوقت الذي رزق الله على حضوره وجود هذا المولود، فانطلق سبل الكمال من النور عن عمود، وورد الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله يا حبيب الله. طلع البدر علينا من ثنيات الوضاء، وجب الشكر علينا كنت شفيعا يا حبيبي يوم عاشر واجتماع. كنت شفيعا يا حبيبي يوم عاشر واجتماع. يوم عاشر واجتماع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله
ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تجد عن كتابته بطول الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا، وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا، وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورزقا. برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا، له الخلق على معنى الجزء، إذا دعاه المسكين أجابه إجابة مؤجلة.
وهو له الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة، وله مع سهولة الأخلاق هيبة قوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن مشيك به تعطر في الطرق والمنازل، وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلق بأشرف الخصوصية، فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن سيد الوجود. أجمعت في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه، أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعباده. وقد انبسط القلم في تدوين ما فوض بواقي مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك أئمة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحصل الختم كما يحصل التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى مددا سرا علينا بنور النبي، مددا سرا علينا بنور النبي وأهل بيته وآله وكل صحبه وأهل بيته وآله وكل صحبه مددا سرا علينا بنور النبي، مددا سرا علينا بنور النبي وآل بيته وآله وكل صحبه وآل بيته وآله وكل صحبه ببركات قطب الرباني شيخ الجيلاني، ببركات قطب الرباني شيخ الجيلاني علمنا والحاضرين علما لدني، علمنا والحاضرين علما لدني مددا سرا علينا بنور النبي، مددا سرا علينا بنور النبي وأهل بيته وآله وكل صحبه وآل بيته وآله وكل صحبه ببركات قطب الأماني سمت مدني، ببركات قطب الأماني سمت مدني آلخنا والحاضرين أهل الجنان، آلخنا والحاضرين
بلادي مدد سرا علينا بنور النبي مدد سرا علينا بنور النبي ولبيتي وآله وكل صحبي ولبيتي وآله وكل صحبي ببركات قطب البلاد شيخنا الأرشاد ببركات قطب البلاد شيخنا الأرشاد حفلنا والحاضرين حفلنا والحاضرين حفلنا والحاضرين وضوح الإرشاد مدد سرا علينا بنور النبي مدد سرا علينا بنور النبي ولبيتي وآله وكل صحبي ولبيتي وآله وكل صحبي ببركات الشيخ محمد شروني عبدان ببركات الشيخ محمد شروني عبدان حفلنا والحاضرين حفلنا والحاضرين حفلنا والحاضرين حلما نافعا مدد سرا علينا بنور النبي مدد سرا علينا بنور النبي ولبيتي وآله وكل صحبي ولبيتي وآله وكل صحبي ببركات الشيخ محمد زين سكنبول ببركات الشيخ محمد زين سكنبول أوصلنا والحاضرين بالنبي الوصول أوصلنا والحاضرين بالنبي الوصول أوصلنا والحاضرين بالنبي الوصول أوصلنا والحاضرين بالنبي الوصول مدد سرا علينا بالنور النبي مدد سرا علينا بنور النبي ولبيتي وآله وكل صحبي ولبيتي وآله وكل صحبي ببركات أستاذنا حجي أحمد زيني ببركات أستاذنا حجي أحمد زيني بارك علينا يا الله بنور العلم بارك علينا يا الله بنور العلم بارك علينا يا الله بنور العلم بارك علينا يا الله بنور الرحمن
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ولما نزم الفكر منا صبحنا بالهدى توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي بالعمل المقبولة وتوجهي بالتوجهات الخالصة والصلة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تحد الرحال فتغشى منه الفيوضات القاهرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيد سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المقبول الأقوى المخصص بالشرف الأبخر في كل موطن من مواطن القرب ومسحر قاسم إمدادك بعبادك وساقي كرش شادك أهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وآل قدرك ربي من أحبابي. اللهم إنا نقدم إليك هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا بحركتنا وسكنتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا في جميع رعايتك وحصين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعدك من الحافظين. اللهم إنا لنا أجمعا برحمتك الخاصة فلا تحرمنا وذنولا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء باللسان والسائل بما سألت والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وواضره ووالاه وظاهره وامنا ببركته واشرب بجد أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم رضا الدين القويم في جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان عليها معمورة معنا وسرورا واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين وفي شر المعتدين والظالمين وافسد العذاب ولا ترق في جميع النواحي والأقطار
وآيد بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالعرش العظيم من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالعرش العظيم من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالعرش العظيم من جميع البلايا وبالهرج المكين من الذنوب والخطايا وارنا بالعمل بطاعتك وصدق بخدمتك الطائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسى والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا لله رب العالمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده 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 سبحان الله العظيم يا الله يا الله الله يا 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 الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. يا الله السلام عليكم الحمد لله رب العالمين وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم ارسل عبدي وبلغ وتقبل اللهم كرمنا ومعمنا من انواع هدية واسعة ورحمة نازلة وبركة شاملة صدقة متقبلة مقدم ذلك ونحيي رحمة سيدنا شفاعة العلماء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الأنبياء والمرسلين وعلي كل وصحبه كلهم جميع الصحابة والكرام والتابعين والأولياء والأبرار والشهداء والصالحين إلى بعد أمة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والمسلمين سادة السلطات المحققين جميع أولياء الأولياء أجمعين إلى بعد من ضاجهم وقال الله من أمة المسلمين كافة عامة مخصصا لهم جزاء ولا جزاء لهم إلى بعد سادتنا عبد المعنى والشقيق والبكير أمة المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات نسأل المؤمنين وسيدتنا خديجة ربنا له وسكر وفاطمة الزهراء وابنها الحسنين إلا حسن سيدنا وسيدنا اليتيم الجميع وسلم المسلمين سيدنا المهاجر الله محمد بن عيسى سيدنا الفقيه المقدم محمد بن عبد العالمين وسلم سادتنا أهل العالمين وسلم موضوعهم من مسلمين مولد الحبيب علي بن محمد بن مسلم الحبسي وأبي ذلك سيدنا الجبار من النساء رجال سلسلة أهل الدار من سلطان العليا سيد القاضي الميداني سيد محمد بن عبد البكر بن سلمان المدني وخليفته مولانا سيد محمد حسن بن عبد الله بن جرير سيد محمد حسن الله بن هدي اسماعيل بن جرير سيد زين العلمي بن عبد الصمد والسيد يسرون عبدا وأن يجب سؤال الله بن سؤال عبدا وإلى تدبير النوم الهدي جبري وجميع ما سيرنا معلمنا وبين أمهاتنا وجميع وجدتنا
علينا بجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والمسلمين الذي مرضاني من أقلبي سبحان الله وسلم وضعهم اللهم صل ذلك منا إليهم اللهم اجعل يقبلنا من النار وفتقنا من النار وإحقنا من النار وإجابنا من النار ونجاتنا من النار واغفر لهم وارحمهم واعف عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى الله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya gulam sammaituka bima sammakallah Muhammad Faqih Syarwani bin Ahmad Fahmi barakallahu fiik barakallahu fiik barakallahu fiik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya gulam sammaituka bima sammakallah Muhammad Faqih Syarwani bin Ahmad Fahmi barakallahu fiik barakallahu fiik barakallahu fiik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya gulam sammaituka bima sammakallah fi lawhil mahfuz wa ittiba'i sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad Faqih Syarwani bin Ahmad Fahmi barakallahu fiik barakallahu fiik barakallahu fiik. Wa nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alaka min ibadihi as-salihin wa awliyaihi al-muttaqin ala hadhihi an-niyyah wa ala kulli ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabiy al-Fatihah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma Rabbana taqabbal hadhihi tasmiyah. Allahumma ij'al hadzal ghulam Muhammad Faqih Syarwani bin Ahmad Fahmi barak laka wa li rasulika wa li walidayhi. Allahumma tawwil umrahu wa sahih jasadahu wa wasi' arzaqahu. Allahumma zayyinhu bil iman wa karrih ilayhi al fusuq wal 'isyan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi al-kiram jannatan masyayikhana ya nabatan wa khususan ila سيدنا المهاجر اللهم بن عيسى سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعد وصولهم وفروعهم ثم رسول الله سيد الشيخ القادر الجيلاني الشيخ محمد بن عبد الكريم مسمى المدينة الشيخ راشد عبد الله كلمبين البنجري وصولهم وفروعهم ثم خصوصا الى روح سيدنا العارف بالله الشيخ محمد شرواني بن بني البنجري والشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وصولهم وفروعهم ثم خصوصا جمع شيخنا يا مكان ان الله يتغشاهم بالرحمه المغفره واذا علينا بركاتهم وسراد من وارهم معلوم فهدي بدين الدنيا والاخره الله يرزقنا محبتهم ويتوفنا على ملتهم ويشلنا بزمرتهم من غير سابقه عذاب ولا حساب لهذه النيه وعلى كل من نوى به السلف الصالح والى حضره النبي الفاتحه.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah yang telah mengumpulkan kita bersama-sama pada hari ini dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat serta orang-orang yang rela meneruskan perjuangan beliau hingga hari kiamat. Alhamdulillah, bersama-sama tadi kita menyaksikan prosesi tasmiyah Ananda Muhammad Faqih Syarwani, anak pertama dari saudara kami akhina fillah Ustaz Muhammad Fahmi. Mudah-mudahan menjadi anak yang saleh, panjang umur, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan menjadi anak yang insyaallah berbakti kepada orang tuanya serta bermanfaat bagi agama dan sesama, dan menjadi ulama ul amilin, amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirah yang dimuliakan oleh Allah, alhamdulillah, pada hari ini kita akan sedikit membaca manaqib dari salah seorang alim, salah seorang wali min auliyaillah, yaitu Syekh Muhammad Syarwani Abdan, atau yang dikenal dengan Guru Bangi. Yang mudah-mudahan dengan pembacaan manaqib ini Allah menurunkan rahmat kepada kita semua. Beliau Syekh Muhammad Syarwani Abdan lahir di Kampung Melayu Ilir, Martapura, Kalimantan Selatan tahun 1913 Masehi, atau bertepatan dengan 1334 Hijriah. Berarti jika itu Masehi, beliau lahir sekitar 111 tahun yang lalu. Nama beliau adalah Haji Muhammad Syarwani bin Haji Muhammad Abdan bin Haji Muhammad Yusuf bin Haji Muhammad Salih bin Haji Ahmad bin Haji Muhammad Tahir bin Haji Samsuddin bin Sa'idah binti Syekh Maulana Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi Guru Bangil ini adalah salah seorang dzurriyyat daripada Datu Kalampayan, karena Datu Sa'idah itu adalah anak Datu Kalampayan hasil pernikahan beliau dengan Datu Bidur, sama dengan almarhum Datu Qadi Abu Naim dan juga almarhum Datu Qadi Syahabuddin. Mereka itu adalah orang-orang yang lahir daripada Datu Bidur. Dan sejak kecil beliau memiliki himmah yang kuat di dalam mempelajari ilmu agama. Awal pendidikan yang beliau pelajari adalah di Madrasah Darussalam Martapura yang saat itu dipimpin oleh paman beliau, yaitu Syekh Muhammad Kashful Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari. Jadi waktu Datu Kalampayan sekolah di Darussalam, waktu Datu Guru Bangil sekolah di Martapura di Darussalam, saat itu Datu Kashful sudah kembali dari pendidikan beliau di Kota Mekah. Dan juga di antara guru beliau ketika di Martapura adalah Tuan Guru Kiai Ismail Khatib. Datu Ismail Khatib ini adalah padatuan daripada Guru Saifuddin Zuhri yang ada di Banjarmasin, Allah yarhamu rahmatal abrar. Ini ada Datu Ismail Khatib, ada Datu Abdullah Khatib. Datu Abdullah Khatib itu yang berkubur di Tungkaran, atau orang di Martapura menyebut Datu Abdullah Apam. Orang menyebut Datu Abdullah Apam karena dulu beliau pernah mengarang satu kitab khusus
yang membicarakan hukum apam. Tapi hukum apam yang dibahas di sini bukan hukum memakan apam. Tetapi saat itu masyarakat Banjar ada suatu praktek yang terjadi bila ada orang kerasukan atau ada orang gani. Maka mereka akan memasak apam, dan apam itu diandak di muka rumah nang kaya sesajian. Nang kaya memberi makan jin atau siapapun dengan apam. Nah, Datu Abdullah Apam mengarang kitab itu untuk menolak atau melawan kebiasaan yang beliau anggap tidak sesuai dengan syariat. Sebagaimana juga terjadi dulu Datuk Kalampayan meluruskan praktek-praktek yang beliau anggap salah di dalam kitab beliau namanya Tuhfatur Raghibin. Beliau juga belajar kepada Tuan Guru Muhammad Toha yang ada di dalam pagar. Dan juga banyak sekali guru-guru beliau, di antaranya adalah almarhum Kiai Haji Muhdar di Gondang Bangil, dan juga Kiai Haji Abdul Hasan, Kiai Haji Bajuri, dan Kiai Ahmad Jufri yang ada di Pasuruan, dan beberapa ulama-ulama lain serta para habaib yang ada di Pasuruan. Di ketika beliau berumur 16 tahun, paman beliau yaitu Datuk Kashful membawa beliau ke kota Mekah, itu sekitar tahun 1930. Berarti umur beliau saat itu sekitar 16 menjelang 17 tahun. Beliau dibawa ke kota Mekah bersama dengan sepupu beliau yaitu Syekh Sya'rani Arif dari Kampung Melayu. Beliau dibawa ke kota Mekah langsung oleh Datuk Kashful. Setelah di Martapura beliau dididik oleh Datuk Kashful, beliau dikirimkan lagi ke Mekah. Di sana beliau belajar kepada Sayyid Muhammad Amin Qutbi, yang mana Sayyid Amin ini adalah juga perguruan daripada Abah Guru Sayyid Muhammad Amin Qutbi, dan juga belajar kepada Sayyid Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasan, ayah daripada Sayyid Maliki, dan Sayyid Umar Hamdan Al-Muhazzi, dan juga Sayyidina Imam Syekh Hasan Masyar, dan juga belajar kepada Syaifullah Dagestan, dan juga beliau belajar kepada ulama Syekh Syafi'i dari Kedah, dan kepada Syekh Ahyad Al-Baghari, dan banyak sekali guru-guru beliau. Dan di antara guru beliau adalah yang kita kenal di Bogor dengan sebutan Kiai Falak. Kiai Falak Bogor, karena Kiai Falak ini termasuk ulama yang sangat muammar di Pagentongan di Bogor. Kiai Falak ini dulu beliau itu bukan hanya peguruan. Kalau kita membaca di dalam manaqib almarhum Abah Guru Skumpul, kita akan menemukan bahwa salah satu di antara guru beliau adalah Kiai Falak ini. Dan kalau kita membaca manaqib Guru Bangil, juga termasuk orang yang belajar kepada Kiai Falak adalah Guru Bangil. Dan bahkan orang yang sempat belajar kepada Kiai Falak ini adalah Datuk Kashful sendiri. Karena memang begitu tuanya umur Datuk Falak ini. Karena umur beliau lebih dari 100 tahun. Bahkan karena ketajaman mata hati, seakan-akan mereka mendapatkan isyarat bahwa memang akan ada orang Banjar yang dididik oleh Kiai Falak dan akan mencapai derajat tertentu, yaitu derajat yang tinggi insyaallah. Ketika almarhum Datuk Kashful datang kepada Kiai Falak, maka Kiai Falak mengatakan kepada Datuk Kashful bahwa mungkin kamu mengetahui bahwa akan ada orang Banjar yang datang ke sini dan insya Allah akan mendapatkan derajat yang tinggi insya Allah. Ujar Datuk Kashful, ulun tahu. Kemudian ujar Kiai Falak, tapi kamu tahu bahwa orang itu bukan kamu. Ujar Datuk Kashful, ulun tahu.
Dan hal yang sama diungkapkan juga kepada guru Bangil. Bahwa kamu mungkin tahu akan ada orang Banjar yang datang ke sini dan orang itu bukan kamu. Ujar guru Bangil, lu tahu aja. Nah, sampailah akhirnya yang datang adalah Maulana Syekh Muhammad Zaidi bin Abdul Ghani, dan beliau sempat beberapa lama beruzlah atau berkhalwat di satu kamar yang ada di rumah Kiai Falak, dan sampai hari ini kamar itu masih ada di Pagentongan di Bogor. Nah, karena kecerdasan daripada Datuk Kashful, karena beliau saat itu berdua dengan Guru Sya'rani Arif, dikenal dengan sebutan dua mutiara dari tanah Banjar. Lalu atas bimbingan daripada Sayyid Muhammad Amin Qutbi, maka beliau kemudian beberapa tahun dipercaya untuk mengajar di Masjidil Haram di masa itu. Dan kemudian beliau juga mengambil tariqah Naqsyabandiyah dari Syekh Umar Hamdan al-Muhdisi, dan juga mengambil tariqah Sammaniyah dari Syekh Ali bin Abdullah al-Banjari. Syekh Ali bin Abdullah Banjar ini pakaian dari pimpinan yayasan pimpinan yayasan Darussalam, karena Dr. Muhammad itu anak daripada almarhum Kiai Husin Ali. Bisa disebut Husin Ali, bisa disebut Husin Wali. Nah, Datuk Husin Wali, ya, Datuk Husin Ali karena anak dari Datuk Ali. Disebut juga Datuk Husin Wali. Karena Datuk Husin Wali ini, ujar Abah Pegasa, memang Datuk Husin Wali ini terkenal sebagai salah seorang wali besar. Jadi sampai ujar Abah Pegasa, entah beliau dari guru-guru beliau ketika di Martapura, Datuk Husin Wali ini ketika mendapatkan intan, mendapatkan apa? Mendulang ke intan, beliau kesenangan. Lalu kesenangan bulik ke rumah membawa intan. Lalu beliau merasa, Astagfirullahaladzim, kenapa selama aku membawa itu aku ingat lawan Tuhan yang memberi karunia ini saking senang. Yang sudah hendak sampai rumah itu bebulik lagi ke wadah dapat intan. Dari situ Sidin mengingat Allah dan berbulik lagi ke rumah dalam keadaan mengingat Tuhan. Dan merasa bahwa berjalan membawa intan ini mendapat karunia Tuhan, tapi sepanjang jalan sempat lalai dari Tuhan yang memberi. Wani berbulik. Itu almarhum Tuan Guru Husin Wali. Dikit lagi. Lalu kemudian pada tahun 1939, berarti selama 9 tahun beliau berada di kota Makkah, 9 menjelang 10 tahun, beliau kembali ke Indonesia bersama dengan sepupu beliau. Dan kemudian ketika beliau kembali ke Martapura, beliau sempat mengajar di pondok pesantren Darussalam Martapura. Dan ketika itu di Martapura beliau diminta untuk menjadi qadhi. Nah, inilah juga salah satu hal yang menyebabkan beliau hijrah ke Bangil, salah satu asbab. Karena keengganan beliau diangkat menjadi qadhi. Karena seperti yang pian tahu, jabatan qadhi ini tidak semua ulama mau menerima. Karena beratnya konsekuensi yang diterima oleh seorang qadhi. Almarhum Datuk Abdurrahman Siddiq itu juga beliau menghindar pergi ke Tembilahan karena beliau ingin diangkat menjadi seorang qadhi. Kalau kita perhatikan di kitab-kitab para ulama, banyak sekali para ulama menghindari jabatan qadhi. Karena ujar ulama, jabatan itu, jabatan dunia itu manakala diserahkan pada seseorang, maka Al-Imam Mawardi di dalam kitabnya Adab Dunya Waddin mengatakan, apabila jabatan dunia telah diserahkan ke pundak seseorang, maka seakan-akan leher orang itu sudah dirantai dan diseret ke neraka. Saat itu juga ini sudah diseret.
Jangan salah paham ya. Ketika ini diberi jabatan dunia, maka ini sudah diberi rantai yang akan menarik ke neraka. Itu ungkapan. Nah, bagaimana cara lolos daripada rantai itu? Yaitu dengan bersikap adil dan jujur terhadap jabatan yang diberi. Jadi ketika kita mendapatkan jabatan-jabatan dunia, maka rantai saat itu sudah diikat. Dan yang harus dilakukan itu melepas. Satu-satunya jalan untuk bisa melepas itu adalah bersikap adil dan bersikap jujur. Bila kada bersikap seperti itu, maka rantai itu akan lepas dan rantai itu akan menarik serta menyeret orang ke dalam neraka. Alhamdulillah min dzalik. Tahun 1943 beliau pindah ke Bangil. Dan sampai tahun 1944 sebelum kemudian beliau kembali lagi ke kota Martapura. Dan pada akhir tahun 1950 baru beliau benar-benar berpindah ke kota Bangil. Jadi beliau tinggal di kota Bangil tahun 1950 yang benar-benar menetap, dan baru membuka pondok pesantren tahun 1970. Tahun 1970 membuka pesantren di Bangil. Dan beliau wafat di tahun 80-an akhir. Berarti sempat beliau di sana sekian belas tahun. Di antara orang yang belajar kepada beliau banyak sekali para jemaah. Di antaranya adalah kalau orang bertanya, beliau ini bukan hanya ulama tapi juga banyak menulis. Tulisan guru Bangil itu sampai diberi kata pengantar oleh almarhum Kiai Haji Idham Khalid. Banyak tulisan-tulisan guru Bangil, dan di antaranya masih makhtuf. Risalah yang berkaitan dengan puasa, syair-syair beliau, syarah-syarah terhadap syair itu masih makhtuf, atau terjemah dari syair-syair itu makhtuf, atau belum dicetak. Kalau hendak melihat karangan guru Bangil, salah satunya adalah almarhum Abah Guru Sekumpul. Karena almarhum Guru Sekumpul diantaranya beliau mempelajari tasawuf kepada Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Syarwani. Jadi saat itu ada dua orang yang bersepupu yang memiliki spesialisasi masing-masing. Datu Sya'rani Arif ini dikenal sebagai ahli hadis, seorang muhaddis. Sedangkan guru Bangil itu lebih dikenal sebagai seorang sufi atau ahli tasawuf. Bahkan almarhum Tuan Guru Samad Mulia pun menganggap bahwa guru Bangil ini adalah guru beliau. Meskipun guru Bangil juga menghormati, di sama-sama alumni Mekah, cuma guru Samad itu terduli seolah daripada guru Bangil di Mekah. Sebelum kita akhiri, juga guru Bangil ini memiliki hubungan yang baik dengan salah seorang wali Allah yang ada di Pasuruan, yaitu Kiai Hamid Pasuruan. Bahkan ada banyak hal yang guru Bangil ini itu boleh dikatakan dalam tanda kutip dibuka kemasyhuran beliau oleh Kiai Hamid. Karena pernah suatu hari orang bertanya satu masalah kepada Kiai Hamid mengatakan, kamu pergi kepada Kiai Syarwani yang ada di Bangil. Karena orang dulu menyebut Kiai Syarwani, cuma Abah Guru Sekumpul lah yang memfamiliarkan sebutan Tuan Guru Bangil itu. Jadi Guru Syarwani atau Guru Bangil ketika didatangi oleh orang-orang yang datang dari Kiai Hamid, tiba-tiba ternyata mereka sedang membaca kitab yang diisi kitab itu tepat seperti apa yang akan ditanyakan oleh rombongan ini. Kebetulan apa yang beliau mutalahi dan beliau baca adalah pertanyaan yang diungkapkan oleh orang tamu-tamu tadi. Nah, ini sering terjadi para jemaah. Nah, ini Guru Bangil. Hubungan beliau sangat baik dengan Kiai Hamid Pasuruan. Kiai Hamid ini seorang ulama besar juga di Pasuruan. Nah, jadi oleh karena itu para jemaah, bahkan Guru Bangil ini dulu salah satu yang membujuk almarhum Abah Guru Sekumpul ketika beliau kena usus buntu. Dulu almarhum Abah Guru Sekumpul itu usus sidin pernah bermasalah sampai-sampai kalau beliau kesakitan itu beliau sampai pingsan. Kalau kita membaca manaqib guru itu sampai Ibu Uwai, bibi pertama beliau, dan Mama Sidin serta adik Sidin Bu Rahmat, itu 3 perempuan tuh menangis bersama-sama kalau sudah guru itu kesakitan. Karena bila kesakitan itu Sidin menggulung sampai pingsan saking sakitnya. Nah, salah satu orang yang berjasa membujuk beliau untuk mau beroperasi sampai ke Bangil, kalau Guru Bangil beroperasi sampai ke Surabaya, dan biaya operasi itu 100% duit Guru Bangil. Biaya operasi itu 100% duit Guru Bangil. Itu. Yang kedua, Guru Bangil ini sebagaimana ulun diceritakan,
oleh orang yang membawa duit itu waktu melahirkan, waktu Surabaya. Jadi masih ada di Banjarmasin, seangkatan melawan almarhum Guru Syarwani di Balikpapan, di bawah sedikit daripada Guru Sofwan di Handia. Jadi ujar sini, di antara karamah Guru Bangka, suatu hari kalau tidak khilaf, beliau itu ingin belajar tafsir, tetapi kitab kada punya. Tiba-tiba Guru Bangil memanggil, ujar sini Ikam. Wah ini Ikam sini datang tulak ke Anu, disambat Guru Bangil daerah Anu, di situ karena ada orang berjual emperan. Ikam cari sini kitab itu di situ. Jadi nang murid nang disuruh nukar kitab ini tadi bingung. Kenapa kada disuruh nukar ke toko kitab, malah disuruh ke pasar nang kada dikenal sebagai pasar nang menjual kitab, malah emperan. Tapi kan perguruan menyuruh tuh lah. Sekalinya memang ketika beliau sampai di emperan itu, beliau melihat ada orang berjual barang-barang bekas, ada lampu dijual di situ, ada kursi dijual yang bekas-bekas. Ternyata salah satu yang dijual di situ adalah kitab tafsir bekas. Kitab tafsir tapi bekas. Kitabnya random aja, karena kebelujuran hari itu kitab ada yang bekas, kitab dijual. Jika harga radio dijual. Nah Guru Bangil mengarahkan ke tempat, nang di tempat itu tempat si murid tadi kawa menukar kitab tafsir nang seperti itu. Jadi banyak sekali kalau kita ingin berbicara tentang kemuliaan beliau, tapi intinya ujar ulama, kemuliaan atau karomah yang paling besar yang ada di diri Guru Bangil itu adalah ilmu itu sendiri. Adalah keistiqomahan di dalam belajar dan mengajar, itu lebih dari segala-galanya. Karena ujar Imam Syafi'i, kalau bukan ulama itu adalah wali, maka Tuhan kada memiliki wali di muka bumi. Justru ilmu itulah. Nah mudah-mudahan tadi anak Guru Fahmi juga dinamakan Muhammad Faqih Syarwani, karena doa itu, nama itu bagian dari doa. Mudah-mudahan anak ini menjadi faqih. Karena Nabi katakan, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Allah bila menginginkan kebaikan bagi seorang hamba, Allah akan pahamkan dia agama. Faqih itu orang yang memahami agamanya. Nah, kalimat itu Allah Nabi katakan dalam hadis, may yuridillahu bihi khairan, khairan itu digunakan kalimat nakirah. Kenapa? Itu menunjukkan bahwa kebaikan yang banyak itu, kebaikan itu tingkatannya banyak. Kebaikan yang terbesar diantaranya mendapatkan keridhaan Allah, al-fawz bil jannah wan najah minan nar. Itu seakan-akan dimaknakan bila Allah menginginkan seorang itu selamat di akhirat, maka jalannya dengan ilmu, dengan menjadi seorang yang faqih, paham agamanya dengan sangat mendetil. Mudah-mudahan anak ini menjadi seorang faqih, sebagaimana Nabi doakan Sayyidina Abdullah bin Abbas, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, fahamkan dia agama dan mampukan dia di dalam memahami Al-Qur'an. Dan juga dinamakan anak ini dengan nama Syarwani. Mudah-mudahan mendapatkan keberkahan daripada Tuan Guru Bangil. Amin ya rabbal alamin. Karena sekali lagi nama itu adalah doa, dan Allah tidak menyia-nyiakan orang yang memiliki harapan. Dan salah satu doa yang paling kabul itu adalah harapan anak terhadap kuitan. Doa atau harapan anak terhadap kuitan itu juga dikabulkan oleh Allah. Nah mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kita. Sudah dibacakan tadi juga maulid oleh Guru Lutfi dan rombongan. Mudah-mudahan dengan membaca maulid tadi Allah mengampuni dosa kita, Allah tutupi aib dan kekurangan kita, dan mudah-mudahan kampung ini dihindarkan dari bala dan bencana, dan mudah-mudahan kita semua diberkahi oleh Allah. Mudah-mudahan semua yang hadir Allah berikan kesempatan berhaji dengan haji yang mabrur, berumrah dengan umrah makbulah, dikabulkan hajat dunia akhirat. Guru Fahmi mudah-mudahan diberkahi oleh Allah, mudah-mudahan diberikan kesehatan, keafiatan, ala hadhihi ala kulli man wa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma 'afina wa muslimin min bala'i wa tubna fi qada'ik wa awzi'na shukra ni'matik wa hab lana wa li azwajina wa dhurriyyatina ووقتهم من أوليائك واجعل خير أيامنا وأسعدها يوم لقائك حتى نلقاك وأنت راض عنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dipersilahkan kepada para tamu undangan untuk menyantap ala kadarnya sajiannya itu di belakang sana.